Où vont les arbres? Venus corrigata. Les livres séparaient le dedans et le dehors. La mère nous cousait de grandes poches pour contenir nos frayeurs, nous cousait ensemble pour ne pas nous disperser. Les bombardements enfumaient le miroir où elle nous cachait avec nos jouets. La guerre terminée, elle épousa des guerriers, des soldats de plomb. La maison s'enfonçait à mesure qu'elle se mariait et que nos larmes couraient sur ses joues. Mains tendues par les ouvertures, nous ramassions les passants attardés et les enfermions entre les pages, telles fleurs séchées. Le chiffon de la mer effaçait les pas, apaisait le désarroi de l'air. Des appels d'enfants criblaient les battants à la tombée du jour, traversaient les livres, nous perforaient. Comment retrouver la texture des pages et restituer l'ordre des fenêtres et des mains emmêlées? Défaire la mer, la reconstituer aux normes voulues par le montreur avec des matériaux qui résistent aux intempéries et aux chagrins. La remplir jusqu'aux yeux de plâtre, de bienveillance, de silence et de son. Un fil de fer flexible pour le sourire, 2 boutons pour les yeux. Attendre qu'elle sèche pour inciser la bouche et lui inculquer parole et douleur. Pas de sang menstruel, ni duvet pour le triangle, mais une robe pour qu'elle se sente moins seule. Suspendue à un clou, ses jambes s'écartant et se refermant au claquement de la porte, nous nourrirons la mère de pommes et de noix, la marierons, son effigie donnera naissance à de bons enfants. C'était novembre en pluies acides et neiges noircies par l'usage. Nous classions les feuilles mortes par ordre de taille pour faciliter la tâche de la forêt absente pour des raisons connues d'elle seule. Les parents partis avec la porte, nous prenions les flaques d'eau pour des criques, les cailloux pour des météorites, les meutes de vent pour des loups. Un enfant se liquéfiait dès qu'un flacon touchait terre. Nous pouvions tenir jusqu'à l'épiphanie, manier nos pieds comme des jouets, en attendant une redistribution des parents. Il nous arrivait de les apercevoir entre 2 couches de terre. Le coup de pied asséné au sillon faisait crier un caillou. Mais ce n'était qu'hallucination de bûcherons à la herse rouillée. La mer engouffrait des bûches, dépeçait des neiges, excitait la hargne des volets qui s'entretuaient pour la lumière. L'époque n'était pas à l'entraide, à l'empathie. Les morts ne déplaçaient plus les poteaux, ne surveillaient plus la montée de détresse des fleuves. Leur glu ne colmatait plus les brèches entre chiens et loups. À la mer aux hanches bleuies, ils offraient un édredon entre 2 terres et l'excédent de leurs cendres pour faire reluire ses cuivres. La mère voulait vendre ses enfants, mais aucun chemin n'en voulait. Comment retrouver la mer lorsque son visage disparaissait derrière les collines, nous laissant un corps sans contour, 2 paquets de froid pour les aisselles, de l'herbe blanche pour le pubis. Partie, avec son ami le feu, elle nous parlait en flambée, en étincelles, par-delà l'épaule de la colline. Sa voix devenue ronce, pierraille, jeûnait, qu'un orage survint et elle s'écroulait en suie. Des nuits entières à humer son esquisse à même le parquet, à guetter ses colères dans les éclairs, lèvres fendues par soleil et gel. On appelait la mer jusqu'à la clôture du dernier champ. Tablier dessiné sur la peau, la mer nous envoyait nus dans les rues, le brou de noix nous tenant lieu d'encre et les clôtures sautées de pages feuilletées. L'euphorie du soir, lorsqu'elle multipliait ses bras, 2 pour nous étreindre, 2 pour nous éloigner, et s'assurer que nous avions le même nombre de rires et de larmes. Comment lui raconter sans ponctuation les orteils translucides des enfants qui nous croisaient, les femmes rouges de l'intérieur, les chiens bleus aux commissures des lèvres comme s'ils avaient croqué du ciel, croqué Dieu? Comment lui faire admettre que nous étions 3 par tant de disettes, 6 quand la pluie ouvrait des miroirs dans le bitume et que nous grimacions pour ne pas nous reconnaître? Elle rompait le pain comme on ouvre un livre.
lumière effritée avec la croûte scintillante. Sa voix de neige triste refroidissait la soupe et couvrait d'engelures nos doigts. Entre la mer et nous, il y avait l'ombre de l'hiver. Chassé par la porte, il revenait par la fenêtre, nous narguait, s'attablait entre le tumulte des arbres et les vocalises disloquées des pigeons. Les arbres, disait-elle, ne sont que support pour vent fatigué d'enjamber les haies. Les pigeons, débris d'ardoises. Arbres et pigeons sont éphémères comme la montagne et les saisons. Seules les marmites et les mers sont éternelles, protégées par leur suie.